retsept , et siin on väga hea koormus doseerida . et tegelikult luumurdude järgselt on ju kõige olulisem , peab hakkama tegelema sellise jõutreeninguga , lihastreeninguga , et kudede ainevahetus paraneks . aga ja, noh , ma pean veel tõukama . ära tõuka midagi . ma panen , nüüd see tuli sul , ma ei pane praegu suurt koormust . vaata , siit hoiad kinni . ja nüüd hästi rahulikult sirutad ühte jalga . ja sul on vist natuke koormust sai  ja teist , vot nüüd on paras koormus , see on 5-kilone koormus sinule . et me alati vastavalt sellele inimesele valime õige koormuse . kui on näiteks liigesed vahetatud , kas põlve ? teeme põlveliigeseid , teeme puusaliigeseid , teine , no lihtsalt ongi , et siis on , kui me individuaalselt tegeleme , et kui on värske puusaprotees ja puusaliikumisprobleem , siis ma tavaliselt ise või füsioterapeutides keegi on kõrval ja jälgib siis seda , et me hoiame vastu natuke , et see liikumisulatus ei oleks raksaki liiga suur . selleks ongi individuaalselt . nii . sina ei saanud , no paneme sulle ka siis . See on kilosid jah . tõuske teie korra , tõuske palun korra püsti . hästi väike liigutus . ma panin praegu selle , et jalgu järsku arki ei viiks , et panin selle , mis on tugevam jala selga . panen sellise hea 10 kilos , lasen selline . nii , proovi nüüd . aga sul on vist palju . proovi nüüd . Nii. Siis on nii , et me alustame tegelikult veel sellise asja ja alustame sellise väikse kaalumise peal , et siit hakkab juba lihas tööle . see peab ilusasti vastu olema , näed , nüüd on sul palju parem . ja nüüd , kui läheb see liiklus paremaks , jõudu rohkem on , siis tuleb natukene koormust . nii , ja vot , teil on nüüd teistpidi , et ma keeran selle nüüd ära . et nüüd pane nüüd jalg siit . Nii. Nii. Ja nüüd on niimoodi , et nüüd hakkavad , kui me praegu treenisime meie eesmised lihaseid , siis nüüd hakkavad need tagumised jalad üles . ja aga oota , ma panen koormuse peale , lase jalgadel vabalt üles tulla . nii , ja nüüd hästi rahulikult vajutad jalga alla . ahah , palju sai ? üks jalg ja tagasi . kui nii võite edasi , siis saab teie . ja tegelikult on hõlbet . siin ongi olnud rahulik tee . et tegelikult see , me hästi palju kasutame seda lihastreeningut , sest ma tean , et te kõik olete sellised aktiivsed liikujad ja käite palju kehvi kõnnil  aga tegelikult oleks hea see , kui te ka ükskõik , kas siis selliste kergete seadmetega või siis kummiliikidega tegeleksite ka lihastreeninguga . teete jah ? Teil on kuskil oma kohe võimelis või proovis ? no siis on ju väga hästi . mitu korda nädalas te teete siis ? kaks korda või üks korda ? no siis te olete ju eeskujulik näide kohe . et tegelikult ideaalis olekski ju niimoodi , et 3 korda võiks vähemalt aeroobset treeningut nädalas teha ja 2 korda siis sellist lihast treeningut ja võimlemist . no millest me siis räägime , tublid inimesed . esiteks ta stabiliseerib neid liigeseid ja liigeseid kõiki annab teile siis nagu kindlust selle kõndimisel . kes see ära väsis ? et ikkagi , kes läbi , no ütleme kõik , kes tulevad läbi selle taastusravisüsteemi või läbi rehabilitatsioonisüsteemi , et tavaliselt , kui me füsioterapeutidena näeme , et meil on vaja tegeleda sellise lihastreeninguga , siis me ise tuleme oma individuaalselt oma klientidega siia . et meil on alati nii , et meil on juhendaja siin olemas , kes siis määrab selle õige koormuse ja vaatab , et midagi valesti ei saa
Nii. Tule kohe. Ja nendel on kõigil on jammetsiinid aparaadid, et üles, mis, mida mida töötab. Siis võib tuletada meelde, et kas me võiksime proovida saalis, jõusaalis ja siis, siis tullakse teiega siia. Et seda kõike annab teha ja eriti veel, kui seis on võimaldab teha. Ja ma ütlen, me tegeleb alates traumadest. Nii, kuidas tundub sellest hea? Hea! Et on kaks suunda, on alt üles, kus töötavad siis siin ulavare tagumised lihased ja jalgpalli lihased. Ja on teine suund, kus siis tuleb seljalihas juurde, tõusub sellesse. Siis on see ikka klassikaline, nagu me oleme näinud igal pool. Ja et siis saab seljalailihas treenida. Et me teeme ka teinekord nii, et hästi väikeste koolustega, et me ei pane siia sellist suurt jõusaali treeningu koolust peale, sest tegelikult selle lihastreeninguga on oluline see, et inimene suudaks kestvamalt teha harjutust. On vaja jõuda teha vähemalt 15 korda, et tekiks selline ilus lihas, et meil ei ole vaja taastusravis teha seda, et me sulume 4-5 korda jõuga ülesse ja siis oleme suure töö ära teinud. See puudutab üks kõik, kas te teete tokiga harjutusi, mida te olete teinud, või kummilintidega, mida pikemalt sa teed, et kordusi tuleb 15 korda, siis teile... Maailma käivad neid soolakambrad paigaldamas ja viimane kord, kui nad just meil lõpetasid, siis nad läksid ja avasid esimese kabineti ühend emiraatides. Nii et minul oli vaja nendega suhelda ja siis nad ütlesid, et ei saa teiega praegu suhelda, oleme teisel pool maakera. Et nad just ütlesid, et seal avavad esimese. Aga kui nad meile paigaldasid, siis nad ütlesid, et meil on need, kes tahavad need näidustusega infovoldikud ka, et tegelikult ka nendes, kus on soolakeskused, pidid olema niimoodi, et laborantide süsteemis ongi, et ühes kohas on kopsuhaiguste soolaravi, teises nahaaiguste soolaravi, et inimesed kulgevadki lastele eraldi soolaravi, kus siis on rohkem mänguasju ja et tegelikult see, et no meie patsientid on väga rahul olnud. Tamara on meil siin rohkem see perenaine ja tegelikult on see tagasisid hästi hea olnud. Nii et kui kimputavad haigused, siis võib alati proovida. Nüüd on niimoodi, et kindlasti kõik küsivad, et kuidas siia jälle pääseb, et soolaravile pääseb. Soolaraviga on niimoodi, et haige kassa poolt on see tasustatud väga kindlatel juhtudel, kui on eri arstikult diagnoositud astma, krooniline bronhiit ja kopsu siis obstruktiivne haigus. Ülejäänud juhtudel on see haigekassa ei tasu, on see tasumise teenusena. Et siin ka väga paljud peale haigust, näiteks kui palavikud on taandud, aga jäänud vinduma selline nohu ja ka näiteks kõrvapõletiku puhul, kui tekib või isegi kinnine kõrv tekib peale nohu, siis selle puhul ka päris kenasti aitab see. Nii et see kord maksab siis? Meil on sinna alles olemas, et see on nii, et meil on nii, et ühekordne on viis, aga viis protseduuri on 20, et ta läheb järjest niimoodi väiksemaks ja 10 protseduuri on 35 eurot. Et ütleme niimoodi, et see üks protseduur on selline, et see pigem on selline teist protseduur, et toime tuleb ikkagi vähemalt viies korvakas. Ja palun, et selles suhtes jalati ei pea käima näiteks igapäev. Meil käivadki inimesed kaks korda nädalas või ülepäeviti, et käivadki seda viis päeva kaks nädalat järjest, et selle jooksul tekib see foon. 10 on paras ikka käia? No 10 on ideaalis, et eriti kui on veel sellised, no tõesti sellised tõsisemad probleemid ja näiteks praegu hakkab allergiat tulema, et kohe varsti meil on, ega meil praegu väga rahulikuks ei olegi veel jäänud, nüüd viirused lõppasid, nüüd tulevad allergilised seisundid, et sellises vesises ninad ja ka nende, kes on sellised kõvad norskajad
ja vaelevad sellega öösiti. Ka need inimesed on öelnud, et nad magavad paremini peale soolaravis käimist. Et teeb selle hingamise vabamaks, et ei järka iga natukese aja pärast ülesse. Et ma ei tea, kas siin sellised uneapnoega inimesi ka on, kes peavad maskiga magama vahepeal või? Ei ole põhjus. Keegi on, jah. Aha, et tegelikult ka selle puhul on annud soolaravi seda, et inimesed, kes on käinud, et on saanud siist magada 4-5 tundi ilma. Et vähemalt tagasi side on selline olnud, et kas ta rahustab ikkagi maha ja teeb kuidagi hingamise vabamaks. Nii et soolaravisse. Soolaravisse on meil niimoodi, et siin ei pea ootama seda, et kuna vastuvõtule saab, et nüüd on nii, et kui ise tulla, siis kohe meie sellel samal numbril, mis siin on, kus ma nägin, 544, siin on registratuuri numbril. Et siia saab alati registreerida siis, kui te tulete ise või kui nüüd kellegile perearst annab, et tal on see välja kujunenud siis see kopsuprobleem või astma, et annab saatekirja, aga siis me ei lase oodata inimestel siin, et muidu käib niimoodi, et eriarst peab panema. Meil on tohter Ageliga kokkulepp, et me informeerime ära, et perearst saatis ja me võtame kohe, sest tavaliselt need hädad ongi kohe. Need hädad ei ole kuu aja pärast. Et aga sellele üldnumbril saab alati infot meie nende teenuste kohta. Teipimine, ma ei tea palju, kas siin on mul selliseid teipijaid ka olnud. Paljud üldse sellest teipimisest teate? Kes? Ei teagi, taastusraam inimesed, kes on käinud, mõned teavad. Ühesõnaga, no siin on pilt olemas, et need on sellised, näevad sellised toredad värvilised plaastrid välja. Et pigem nad sobivad selliste krooniliste lihaspingete puhul, kui on kroonilised kaela õlavõtmepinged, alaseljavalud. Mina ise teen ka teipimist väga palju selliste traumajärgsete seisunditega, kui on tursed, kui on valulikus, saab liiges korrigeerida, toestada, et ta tekitab sellise nagu tugiortoosi efekti ka. Et nad on siis niimoodi, et nädalaega nad on peal enamasti, selle aja jooksul, kui see teip on peal, on kogu aeg toime olemas. Toime on olemas, ta lõõgastab siis lihased, võtab ülemäärast lihaspinget välja, sellega siis näiteks üsna tihti, kui kaela õlavõtme et me lihaspinged on niimoodi, et see kael valutab kogu aeg, ollakse natuke sundasendis. Ja nüüd selle teibiga saab ära korrigeerida asendi korrektsemaks, ülemäärane lihaspinge läheb alla, keharüht läheb paremaks ja lihas ei väsi enam nii kiiresti ära. Et tal on puhtalt selline mehaaniline toime, valu vähendav toime, pinged vähendav toime ja mõnikord toimib ikka väga hästi. Et on siin juhused, kus üldse ei allu millegile tabletiravile, siis teine kord saab sellega ikkagi valukontrolli alla. Nüüd oli küsimus, mis see maksab, et teibid on koha peal olemas ja nüüd on need eri piirkonnad. No, ta on eri piirkonnad, et meil on siis niimoodi, et mis on selline väike korrigeeriv teip, kas siis on küünarliiges või hüppeliiges, see väike piirkond on 5 eurot. Kui on ulatuslikumad, nagu õlavöötme osad, siis üks piirkond on õlavöötmel või alaseljal on 8 ja kui on nüüd siin nagu näha osaliselt on terve keha, et on jalgade peale ka, siis on kuni 10, selline kolmik hind on. Ja toime on nii, et teine kord on nii, et ägedas perioodis 1-2 korda järjest teen nädalaste vahedega ja siis inimesed tulevad alles poole aasta pärast uuesti, et hakkab juba hullemaks minema. Et seda ei pea kogu aeg tegema. Ta võtab selle pinge maha ja annab mõneks ajaks sellise rahulikuma olemise. Et see on ka, et väga paljud sellest tõesti kuulnud teipimisest ei ole. Aga kui kohusest tuleb pöörduda, kui ma soovad teipimist? Jälle võite pöörduda siia sellele 4-4 lõpuga numbrile. Et nemad siis meie see enda töötaja siis suunab. See on jäämalt sõõnud. Et võib ka, siin on magnet on sees ja siia siis kas pannakse jalg siit läbi või pannakse käsi, näiteks randmemullud, hüppeliigesemullud, põlve kaproteeside puhul me kasvab, see on küllalt raske. Raske. Ja. See on raske. Ja. Ma küsin vahele, kas see võib teha, kui on kasvaja? Magnetravi. Üldiselt ei soovita, erand juhtudel on tehtud. Aga siis peab olema, me oleme palunud oma raviarstiga täpselt järel konsulteerida.
et kõik, mis puudutab sellist väga spetsiifilist, siis alati tasub oma sellise onkoloogiga konsulteerida. Nii, teine asi, mida meil nüüd varem ei ole olnud ja võibolla mida üldse vähem on kasutatud, on laseravi. See on nüüd selline lai applikaator. See, kui varasemalt olid laseravid konkreetselt sellised ühe punktiga laserkiir, siis otsiti see valulik. Näiteks on siin küünarliigese valulikus on, et ülekoormussündroom on lihase kinnituskohas, otsiti punkt üles, tehti konkreetselt ühe punkti peale siis laseravi. Siis see on selline laialdane nagu lasertuš. See võtab 25 ruutsentimeetrit pindala. Ja sellega siis 5 cm kauguselt töötatakse kogu see ala läbi, jälle vähendab valu ja see on nüüd koos punase valgusega, millel on siis põletiku vastane toime. Ultra. Laseriga, jah. Punane valgus on sees, mis siis mõjub efektiivsemalt selle laserina. Kasutame jälle, kui ongi need tennisisti küünarnukid, kukekannused, nii nimetatud, mida inimesed ütleb, kannaalused valud, tegelikult tekib sinna kannaaluse kõõluse põletik või tallaaluse kõõluse põletik. Ka tegelikult ka sellised lihaspinge valud alluvad laserile päris hästi. Et ikka kasutame ja tulsete ja traumaterekset näiteks valude vähendamiseks. Oleme kasutanud ka laialdase põletuse puhul ühel noormehel, et tal olid valud nii suured, et tal on valuvähendav efekt päris suur. Et ennem kui sidemed sai maha võetud, tehti laserit, võeti valu maha ja siis alles läks sidemete vahetusse. See sobitab ka? Meil on külm laser, et sellepärast ta sobib väga paljud näiteks põletikuliste protsesside puhul, et ta ei tekita kudedes seda lisa kuumenemist, vaid vastu pidid hakkab põletiku oma punase valgusega vähendama. Et selles suhtes on see ideaalne variant, et külmal laseril on omad eelised. Et ta ei tekita kudede hypotermiat või hypertermiat teiste sõnadega. On, jah. Et ultrahelil on meil selles suhtes, see aparaat on jälle mitmekülgsem, et siin on kolm eri otsikud. See, mis on selline väikeotsik, see on siis armide puhul kasutatakse selle armpoe pehmendamiseks, mul ei ole siin näidata, et näiteks kui on karpaalkanali lõikused olnud ja need armid jäävad hästi tihedad võltse kui kannakõõluse lõikused, siis selle armi otsikuga saab hästi rahulikult selle kogu selle armi läbi töödelda, et see ei tekiks sellist tihedat armkude. Nii, armide jaoks eraldi otsik. Siis on selline nii-öelda kaasaegsem käed vabasüsteem, et jälle näiteks kui on siin selle küünarliigesel on lihase kinnituskoha põletik on, et tohtrid väga tihti seda ka kasutavad, siis pannaks siia alla käib selline spetsiaalne keel, et ta peab olema naha ja aparaat keeliga kontaktis olema. Ja pannakse siia see handsfree süsteem peale ja see teeb oma ravi ära siin. Tiksub täis, ja sellel on ka põletiku ja tulset vähendav toime. Teinekord peab proovima, et kumb efektiivsem on. Mõnedele sobib laser rohkem, mõnedele sobib näiteks see ultraheli rohkem. Nii, ja siis igasuguse väga vana, ma arvan, et jälle ultrahelisid tohtrid määrivad tihti. Kuigi me vahepeal mõtleme, et põhimõtteliselt mitte enam nii efektiivsed, aga need on nüüd vanal ajal. Vanasti olid sellised rasked magnetaplikaatorid, näiteks põlve probleem oli, selleks siia poole seotakse kinni ja läheb see magnet tööle. Aparaat näeb küll vana välja, aga on kontrollitud ja toimib. Et meil on üks alles, sest mõnikord juhtub korraga väga palju ühel kellaajal näiteks põlve probleeme. Ja siis on hea, kui tagataskus on vähemalt midagi veel olemas, et muidu seal me saame korraga kohta magnetit kasutada seal. Ja see applikaator on selline tegijatele hästi mugav, et kui on väga konkreetne, näiteks siin on küünarliige, see lihase kinnituskoha probleem, panevad handsfree süsteemi peale, tiksub see ära, näiteks sellel ajal ta saab siin kõrvalpalatis näiteks armiga tegeleda. Et see annab võimaluse korraks ära minna. See on siis erinevad impulspoolud on, nendel on siis ka vastavad režiimile, kas siis vähendavad valu, võtavad põletiku alla
ja siis käivad elektroodid piirkonda seljavalude puhul, ägedate puhul, kaelavalude puhul. Samas on jälle sellega ka saab stimulatsiooni teha, kellel on siis jalalabanõrkus või on käenõrkus, et aktiveeridele teistpidi lihaseid. Et sellel kui vanasti oli siis jah, keerati vool peale ja tuli selline erinev niisugune elektrimassaasi programma. Et seda kasutatakse tegelikult päris palju, meie tohter määrab päris palju seda. Et siin elektriraviga nüüd ongi jälle, et alati peab oma südameprobleemidega ka konsulteerima. Ma tahtsin ütelda, et näed, mul on see aparaat siin 2000 aastast, eks ole? Ja. Et teatud asja... kellel on stimulaator, et siis tegelikult magnet välja näed ei soovitata. Et siis tuleb leida alati mingi alternatiivne lahendus. Et seda peab alati tohtriga jälle konsulteerima, laotlema ette, kas sul on südamesti stimulaator või on sul mingid muud operatsioonid. Ma tean seda. Röntgen on okei, aga see, mis on magnetomograaf, siis ma tean, et erand juhtudel lükatakse selleks ette, et suuremates kliinikuses aparaat välja tehakse uuring ära, seal pannakse aparaat nõlle tagasi. Et jah, et siin on see vastunäidustus olemas. Kaela probleem. Probleemid ägedad või alaselja probleemid, võlamõõtme probleemid. Et vaatame, kuidas ma seda teile näidata põhimõtteliselt saan. Lükkan seda laulukuna. Oota, on keegi selle süsteemi peal käinud või? Ei ole. Äkki keegi tuleb istub mulle korraks, siis mul on lihtsalt. Mul on kaevanud. Ahaa, kuidas mina kaela teeksin, siis ma pean teistmoodi näitama, siis tule see saab just jära. Ma tõmban selle laua tagasi, ma näitan kohe, kuidas. Ja nüüd on niimoodi, et kui neuroloogid saavad meile tõsisemate kaela probleemidega, siis näitan kohe, kuidas see kaela asi käib. See tundub teine kord hirmutava, aga tegelikult ei ole see üldse paha. Teie peate tulema mulle nüüd pikali ja pea panema siia kohta. Võite ära korraks lükata, jah. Et sellega me teeme siis neid tõsise... Ma sain mu sujusest juba ikka. Nüüd on nii, et sa pead mulle tulema nüüd. Tule mulle natuke veel siia poole. Aga peate üles. Mine alla poole siia. Saad sa nüüd võtta üles. Ja nüüd ma sõidan sinu. Nii. Ja kaela käib see asi siis. Ma ei tea, äkki korras pildid võtab jära. Tõsta pead. Kanne peale ka siin. Nii. Jälle nii nagu ma patsientidele ütlen, midagi haiget ja valusat siin ei ole, näe võibolla esial kui jõuta välja. Nii. Ma võtan praegu endale palvi. Mina siis istun siia taha tavaliselt, ma võtan padi alt ära. Nii, annad siia niimoodi pea peale. Ja see pea hästi vabaks. Siin on nüüd oluline... Et siin on nüüd see hea asi, et see ring võtab selle pea koormus ära. Niimoodi, et see kael jääb siia hästi vabaks. Ja siis tavaliselt... Ära sa kukad. Pea kumbas väga hea. Nii, ja siis on siin mul ligi pääs kaela hästi hea. Siis ma saan kõigepealt kaela ette valmistada. Kõrjule väljasüsteeme, et me ei pea evakueerima hakkama. Nii, et siis sellega on see, et ma siis kõigepealt siin valmistan kaela ette. Nii, siis on üsna tihti on see, et see kael on alati kõikides suundades piiratud. Ja siis nüüd, et nüüd proovige nüüd kaelasti vaba. Aate, ma kael suht kinni. Võt ärge ise tehke. No, ei saagi teha kaela. Teil oleks vaja kaelaga tegelema hakata, jah? Nii, ühesõna siia poole parem. Et vaat siin ongi probleem kohe,
et nüüd on nii, et see pearaskus on ära, ma saan hakata koormus vabalt seda kaela liikumus parandama. Ma võtan praegu ühele poole, sest siin oleks vaja pikalt tegeleda selle kaelast kaelast. Et siin on nagu erinevad, ma natuke näitan need võtted ära, kuidas ma teen, ma tavaliselt teen 20 kuni pool tundi selle kaela venitust. Jälle siis natukene lõdvestan vahele. Nii, siis on näiteks selline venitus. Nii, valus ei ole. Aga valude vahet on valus natuke. Et siis on nagu, et seda pidi, et nagu venitad lülisammast välja. Nii, et on, et erinevad võtted on, näitame, siis jälle tavaliselt natukene. Jälle siit liigutab läbi, võtan selle pinge maha siit, et hästi tihti on need kuklepuntid on väga valusad, kui on kaela probleemid. Ja siis jälle täpselt samamoodi midagi ise tehke, et ma ise liigutan kaela kõikides suundades läbi. Et siis otse suunas. Nii, siis ma võtan teise suuna ja nüüd teen nagu alle diagonaali. Et vaata, et niimoodi ma saan selle hästi kergelt, kerge kaela läbi liigutada, siis kui ma paluksin nii sama teha ja kui me teeme aktiivsed harjutusi, siis inimesed üsna, kellel on ägedad kaelad, ei saa tegelikult neid liigutusi üldse teha. Nii. Ja siis... Siin on alguses selline, et kui püsti tuleb väljalt hetkeks võtab korraks pea sumisema. Et see on normaalne sellepärast, et see pea siin külsub oma, et... Kui on lapsi, kes on statsionaalis sees ja ootavad oma lõikuse järjekorda, siis on võimalik siia kogu süsteemi peale niimoodi üles nipustada, et selg on täiesti vaba, et leida valuvaga asend. Inimene, siin tuleb siis sulve õhk ja see tekitab sellise veejoa ja masseeritakse siis nagu käsitsi see piirkond läbi. Ja teine variant on siis see, kui pool protseduurist on, et siin tulevad need õhvahad, tulevad sellised tugevad siis massaasijoad. Nii, jälle kasutame. Sees tulevad sellised peenikesed mullid ja lastele pigem selline lõõgastav protseduur. Nii, see on siis jugadus. Ma ei tea, palju käin. See on see mehed ei nuta, et masseeritakse siis seljad kõik läbi. See on väga mõnus. Ma ei ole rohkem siia kuna. Ausalt või? Nii valus oli või? Mis ei meeldinud? Ja vast, et tuleb surve liiga tugev. Aga näiteks meeste rahvastele väga meeldib see, sest siin on surve ja on tugev. Siin ei ole selline niisugune pehme massaas ei ole. Ja kellel on näiteks tundlikus äired siin näiteks seljalõikuste järgselt või insultide järgselt, siis tegelikult ta tulgutab ka seda närvisüsteemi. Et päris mõnus on, aga jälle individuaalne. Mõnele vandmi oli väga välja. Seda tussi me kasutame vähem natuke, no pigem vähem. See on nüüd selline tsirkulaar tuss, kus tulevad siis sellised peened veejoad ümber ringi ja jälle tulgutab seda närvi ja naha ainevahetust. Nüüd ongi, vaat see on küll selline, et kellele see sobib, sellele see meeldib, on inimesi, kes seda üldse ei talu. Sest nad on nagu sellised teravad nõelad jooksevad niimoodi sisse. Et täpselt ongi. Mõni ütleb kohe, et kas see kord seda saaks mulle sobiks hästi teinud, ärge mulle seda enam määrake, et ma ei kannata välja. Mina ka ei kannata seda välja. Mitu korda olen proovinud ja mitu korda on alt ära üppanud. Minu meelest nii mõnud. No, jälle vastandlikud arvamused on.